فضلا وجودا مدنا، لا باكتساب متنا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه أهدى الحب، وآله والصحب عدد تحصي الصحب. فالحمد للإله في البدء والتناهي. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع الأنبياء والمرسلين، جميع الأولياء والشهداء والصالحين، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح قطب العلوم أبي حامد محمد بن محمد الغزالي، وقطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، وقطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، ثم إلى روح خليفة شيخنا وجدنا ومولانا الشيخ محمد أرشد البندري، والشيخ محمد كشف الأنوار بن حاجي إسماعيل، والشيخ الحاج عبد القادر حسن حسن الشعراني، سالم معروف، بدر عبد الشكور، سروان عبد سمان مليا، سمان جليل، سمان زين، محمد أرشد زركشي، عبد المطلب. وأصولهم وفروعهم بأن نلتقيهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا ويدعنا ببركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا الله يا رحمن يا تبارك. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. فإن قلت, jika engkau mengata, قد فهمت اليقين, sungguh aku paham masalah yakin, وقوته, kekuatannya, وضعفه, lemahnya, وكثرته, banyaknya, وقلته, sedikitnya, وجلاءه, nampaknya, وخفاءه, samarnya. بمعنى نفي الشك, yakin itu meniadakan ragu-ragu, kada ragu-ragu, yakin. أو, atau, بمعنى الاستيلاء, makna menguasai, على القلب, atas hati. فما معنى, maka apa arti, متعلقات اليقين, hubungan yakin? Ulun paham aja sudah, yakin tu kada ragu-ragu. Nah, tapi hubungannya adalah yakin tu. ومجاريه, dan perjalanannya. وفيما يطلب اليقين, pada apa dituntut yakin. فإني لم أعرف, ulun kada tahu, ما يطلب فيه اليقين, apa yang dituntut padanya yakin. لم أقدر, tidak mampu aku, على طلبه, menuntutnya. Nah, dijawab sidin, فاعلم, ketahui olehmu, أن جميع ما ورد به الأنبياء, sesungguhnya sekalian barang yang datang dengan dia nabi-nabi, صلوات الله وسلامه عليهم, من أوله, dari awal nabi, إلى آخره, sampai akhir nabi, هو من مجاري اليقين, itu dari tempat perjalanan yakin. Apa aja yang disampaikan nabi itu benar, jadi harus diyakini. فإن اليقين, keyakinan, عبارة, ibarat, عن معرفة محسوسة, dari pengenalan yang ditentukan. ومتعلقات المعلومات التي وردت بها الشرائع فلا مطمع في إحصائها. Ikam tadi betakun hubungan yakin. Nah, hubungan yang diketahui, yang datang dengan dia agama, itu tiada ingin pada membatasinya. Kalau apa nang datang agama itu biar kadada hubungannya, itu semuanya yakin aja sidin. Karena agama itu benar. Apa nang dibawa Nabi seluruhnya benar. Walakinni, tetapi aku, asyiru, maisyarat, ila ba'diha, sebahagiannya, wahiya ummahatuha, yaitu asal-asalnya, ibu-ibunya. Famin dzalika, setengah daripada hubungan yakin, at-tauhidu, tauhid. Apa tauhid itu? Satu ja, esa. Wa huwa ayyaral asya'a kullaha min musabbibil asbab, wala yultafatu ilal wasa'id, bal yaral wasa'ita musakhkharatan la hukma laha, fal musaddiqu bihadza muqinun. Tauhid itu bahwa melihat seseorang akan sesuatu seluruhnya min musabbibil asbab, dari orang yang mensebabkan sebab, wala yaltafitu, tidak memandang ia, ilal wasa'id, perantara, bal yaral wasa'ita, melihat perantara, musakhkharatan, dimudahkan, la hukma laha, tiada keputusan, tidak ada laha baginya. Maka orang yang membenarkan dengan ini, melihat sesuatu tu cuma dari sebab ja, itu orang tu yakin. Jadi sesuatu termasuk umpama nasi ya lah. Nasi itu kan sifatnya menganyangakan, ya lah. Jadi melihat nasi, nasi ini apabila dimakan sebabnya kanyang. Nah, tapi inggan sebab aja, kada dirinya nang menganyangkan, ada musabbibnya, Allah Ta'alanya ada. Nah, jadi inya melihat sesuatu cuma penyebab aja, padahal ada lagi Allah Ta'ala nang menghendaki kanyang tuh. Nah, jadi melihat perantara tuh cuma dimudahkan aja, bukan perantara tuh nang kuat menganyangakannya, kada. Apabila kawa yakin ke itu, apabila membenarkan dengan itu, orang tuh yakin nganya bahwa nasi itu cuma sabab, nah, nang menganyangkannya Allah. Nah, obat nang menyembuhkan Allah, obat tuh penyebab aja. Nah, jadi apabila kata-kata penyebab, ada kata kadada nasinya, mun Tuhan menghendaki kanyang, kanyang aja. Nah, mun obat kadada, Tuhan menghendaki sembuh, sembuh aja. Nah, inya penyebab banar aja. Nah, kada keputusan, kada zatnya. Nah, fa inintafa ma'al imani imkanus syakki fahuwa muqinun bi ahadil ma'nayaini. Jika tidak ada dari hatinya serta percaya dapat ragu-ragu, maka ia yakin dengan salah satu dua makna. Apabila inya kadada ragu-ragu lagi di hati, bahwa yakin nang manganyangkan Allah, nang maobati Allah, nah urang tu yakin. Jadi kada memandang nasinya, memandang musabbibnya. Wa in ghalaba ala qalbihi ma'al imani ghalabatan azalat anhul ghadaba alal wasa'id warridha anhum wasyukra lahum. Jika mengalahkan atas hatinya serta iman, sebagai mengalahkan yang menghilangkan daripadanya marah atas perantara atau senang dari perantara, atau berterima kasih bagi perantara. Wa nazzalal wasaita, menempatkan ia akan perantara, fi qalbihi, di hatinya, manzilatal qalam, di tempat polpen, wal yadi, tangan, fi haqqil mun'imi, pada hak Allah yang memberi nikmat, bit tauqi'i, dengan tanda tangan. Urang mau nanda tangani, nah, tekenan, nah, lalu nama jelas, ya lo, Haji Anang Rambutan bamakna, ya. Nah, kita melihat di tekenan tu tangan kah kita lihati, polpen kah, urangnya kah? Ini tekenan siapa? Tekenan Haji Anang Rambutan. Nah, ya lo. Di situ tiga macam ada, polpen, tangan, urangnya. Nah, ke mana kita mandang? Bila kita langsung ke urangnya, tu tekenan Haji Anang Rambutan. Nah, yakin kita. Kada memandang asbabnya nih. Tadi kita melihat nasi, Allah nang manganyangakan. Kaya itu nah keyakinan kita, nah mantap nanya. Mun kita melihat bila makan nasi kanyang, bila kada makan nasi kada kanyang. Nah, modelnya kita memadahkan nasi nang manganyangkan. Jakanya polpen kadada, apa, tangan kadada, kada kawa sidin neken jar. Ya lah, modelnya tangan nang harat, anu polpen nang harat, padahal nang harat urangnya. Nah, ya lah. Itu ya, anu contohnya nih, sekira kita tauhid satu ja meyakini bahwa ni anu, tanda tangan Haji Anang Rambutan tadi. Nah, nah. Fa innahu la yashkurul qalama walal yada. Ya lah. Seseorang tu kada berterima kasih lawan polpennya kada, lawan tangannya kada. Terima kasihnya lawan si Haji Anang Rambutan nang tanda tangani. Makasih bajilah jar, sudah pian anu tanda tangani. Kadada kalo tangan, terima kasih tangan lah. Nah, anu napa, polpen terima kasih kadada. Pasti lawan urangnya. Nah, itu tauhid jar. Nah, itu. Alhamdulillah aku baik. Alhamdulillah Tuhan yang memberi makan dan beri minum. Han, bulik ke Allah. Alhamdulillahilladzi at'amani wa saqani. Bermula puji bagi Allah yang beri makan, beri minum. Han, maknya tauhidnya jalan. Lalu kembali ja ke Allah, berterima kasihnya ke Allah. Kada nang terima kasih nasi lah, kada deh. Terima kasih obat lah, kada. Terima kasih ya Allah sembuh ulun. Han. Jadi itu anu ja, sabab banar ja, kada dirinya, kada diputusakan. Wala yaghdabu alaihi, kada jua marah. Kalaupun disariki tangan, disariki polpen, kada jua. Nah, bal yarahuma alataini ja, melihat tangan lawan polpen tu dua alat, musakharataini, dimudahkan, wa wasitataini, perantara. Tapi nang dipandang urangnya jua. Faqad sara muqinan. Nah, jadilah ia yakin. Bil makna sani, makna kedua. Wa huwal isyrafu, mulia. Wa huwa samaratul yakin awal, ia buah yakin yang pertama. Wa ruhuhu, ruhnya. Wa faidatuhu, faedah. Nah, apabila kita kawa memandang urangnya mun'im, Allah yang beri nikmat, itu kita tauhid ngannya satu ja. Siapa beri nikmat? Allah. Nah. Wa mahma tahaqqaqa, apabila yakin, anna syamsa, matahari, wal qamara, bulan, wan nujuma, bintang, wal jamadati, banda-banda nang beku, banda-banda mati nang kada beruh, batu, tanah, kayu, wan nabati, tumbuh-tumbuhan, wal hayawana, anu, binatang, wa kulla makhluqin, tiap-tiap makhluk, fahiya musakharatun, samunyaan ciptaan Tuhan ni, dimudahkan, bi amrihi, dengan perintah Allah, hasba, sekira-kira, taskhiril qalam, memudahkan polpen, fi yadil katib, di tangan orang nang menulis. Bagaimana tadi sidin meneken mudah banar karena ada nih ya, polpen lawan tangan. Nah, mintu jua alam semesta ini dimudahkan Tuhan jalannya karena dikehendaki Tuhan. Nah, matahari seharian ya lah, bulan, nah, berganti-ganti berjalan gitu, bintang, nah, tinggi-tinggian, banda-banda mati nih, yang tanah apa semuanya, tumbuh-tumbuhan, nah, binatang, nah, termasuk kita, hayawanun natik, makhluk nang beakal, kan. Semuanya Tuhan nang menghendakinya. Nah, ya, mun diberi kasyaf tu melihat anu harian gawian tu, nah, lah. Karena kebaikan, kecelakaan, rezeki, umur sudah dicatat oleh Tuhan mulai dalam parut mama. Nah, tulisannya tu di Lauhul Mahfuz. Jadi Tuhan bisi kolam, Tuhan bisi lauh, papan tulisnya, ditulis harian manusia, nah, perjalanannya. Nah, Tuhan hakikatnya nang menentukan. Jadi kadada lagi sarik, kadada lagi, terima kasih aja lawan Tuhan. Karena sidin menentukan baik, ada jua hikmatnya. Jahat ada aja, tapi jangan disandarakan tapi lah jahat lawan Tuhan, cuma menerima tarus apa nang ditakdirakan sidin. Nyaman banar itu hidup, kadada sarik, kadada pusang, kadada minta puji, kada. Inya Allah nang dipuji, saurang ni apa ulahan sidin ja. Nah. Wa annal qudratal azaliyata, kakuasaan nang kada bapamulaan Allah, hiyal masdaru, itu tempat terbit, lil kulli, bagi semuanya. Tuhan nang maulahnya sabarataan. Nah, istaula, menguasai, ala qalbihi, atas hatinya, ghalabatat tawakkuli, mengalahkan tawakal. Waridho, senang, wa taslim. Apabila sudah tauhidnya mantap bahwa semunyaan kudrat Tuhan, maka urang tu tawakal di hati, redho, taslim. Kadada sarik lagi tadi. Nah, wasoro mukinan, jadilah ia yakin, barian, lepas, minal godobihan, kada mau sarik, karena apabila manyariki, tasariki nang menentuakan. Macam apa tu? Ya, bamamai baapaan kada ingat madanya lawan nang Allah nang menentuakan nih. Nah. Wal hikdi, dendam, ha, kadada dendam. Wal hasad, iri, kadada. Kalau pang bakasnya dianu urang, lalu handak membalas, kena sampai ke anak cucunya nda balas, jar am dendam. Ada melihat urang dapat nikmat, no sarikan. Nyawa-nyawa jua nang dapat, nda balum. Nah, kada, ini sudah kudrat ilahiyah tadi menentukan, ni sugih, ni beduit, ni bisi motor. Sorong kena giliran nang fakir, kada beduit, garing pulang kan. Ya lo, daripada anunya nih, Tuhan nentukan kesedihan. Ya lo, atap miris, ya lo, sekalinya menaiki tangganya patah, sorong pulang patah belakang gugur. Sudah atap miris, sorong pulang patah, duit pulang kadada, nah, tetuyuk kaya itu. Mun ya, amunnya kadada keyakinan ni habis bisa bamamai tarus ta. Nah, tapi lamun ada yakin, sabar aja nah menghadapi ujian Tuhan. Ya lo. Nah. Wasu'il khuluq. Nah, kadada jahat perangai, bagus tarus amun ingat bahwa ni kudrat Tuhan. Sedangkan Tuhan walau baik jahat, tapi kan untuk lawan Tuhan disandarakan nang baik kan, nang baik aja gawian. Nah, itu sidin pahaja ahadu abwabil yakin. Nah, itu salah satu bab-bab yakin, pintu-pintu yakin. Nah. Wa min jalika pulang, daripada anu sekira timbul yakin, as-siqatu bidomanillahi subhanahu wa ta'ala birrizqi. Nah, bapegang dengan jaminan Allah dengan rezeki. Fi qaulihi ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Yang artinya, tiada dari yang melata di bumi, yang berjalan di bumi, kecuali atas Allah rezekinya. Tuhan sudah menulisakan di Quran, siapa aja hidup di bumi ini rezekinya ada aja lawan Tuhan. Yakin, becari kada becari, yakin rezeki itu ada aja. Nah, yakin sudah bahwa rezeki ada. Nah, tadi kudrat Tuhan kan memudahkan. Nah, ada nang lewat becarinya, dimudahkan Tuhan becari, dapat rezeki kan. Ya lah, Tuhan jua nyuruh, "Fas'au, fantasyiru fil ardi wabtagu," batebaran di muka bumi, kan dimudahkan Tuhan berjalan. "Wabtagu min fadlillah," cari rezeki Allah. Ya, kita duduk aja kita kada dapat. Pas kita tulak, hidupi kendaraan, naik ke rumah pengantin, dapat nasi sepiring. Anu lah, soto kah kita pilih, sulada kah? Tapi kita dimudahkan Tuhan menangi. Di rumah aja, sulada, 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 sulada. Itu di surga kena, nang bila begeretek ada. Itu di surga, amun di sini, anu dulu, secara johir aja, fantasyiru, berjalan dulu. Nah, ya lah. Tapi ada urang-urang nang kaya itu, nya, anu, nya sudah lawan Tuhan tu kuat banar. Wa amma man khafa maqama jannatan, di rumah aja ada makanan. Tapi kada banyak urang, urang kadang-kadang di hutan sidin. Nah, iya, di hutan sorongan. Tapi yakin gitu ada. Nah, seperti nang Nabi Isa takajut melihat gunung tarang tah. Ya lah, masya Allah, apa ini, subhanallah. Saya diparaki belah gunung, saya terbuka. Berapa tahun ikam sudah? 400 tahun sini. Dimapa ikam makan? Nah, ulun ni dimudahkan Tuhan. Makanan tu apabila pagi, gunung ni belah. Nah, di jurang tu sudah ada susu lawan anggur. Nah, tu kada secara nang gitu Tuhan memudahkannya. Nah, ya lah. Jadi masing-masing napa takdir Tuhan memudahkan maanu rezeki, ya lah, maambil pada-padanya bagian. Nah, itu. Urang umroh, ya lah, ada nang bacari, ya kah? Bacari, menabung, kawa. Nah, ada nang langsung dibawa urang ja. Nanda lah beniat, pabila payu tanah nda, doakan, nyawa nda baumroh. Oh, behimat si Anang ni berdoa tengah malam, "Ya Allah, payuakan tanah Pak Haji, payuakan. Saya payu bujuran." Nah, sini KTP nyawa. Wah, di luar dugaan. Wah, min haitsu la yahtasib. Bemodal doa banar aja. Tuhan bari kan, dimudahkan Tuhan gitu. Nah, itu. Masing-masing lah maambil rezeki ini. Nah, itu. Wal yakin bi anna dzalika ya'tihi. Pasti rezeki itu datang. Karena Tuhan tadi membari. Nah. Wa anna ma qaddara lahu sayusaqu ilaihi. Nah, apa nang Tuhan takdirakan, Tuhan tentukan, pasti dihalau, dianjur lawan inya. Karena sudah ketentuan rezekinya dianjur. Ya, rezeki alang ka musang. Apa, rezeki musang kada ka alang, apa tu, ada tu rezeki. Jadi Ibrahim bin Adham, ya lah, nah, melihat urang dipasung, dipasung di tihang. Amun secara johir kada kawa maambil makanan napa-napa, dipasung. Nah, saya sidin melihat ada burung tarabang, tarabang mamutii makanan di muntungnya. Nah, sakalinya burung tadi nyuapi. lawan muntung, lawan urang nang dijarah. Ya Allah, Tuhan memberi rezeki urang nang dipasung nih lewat burung. Kada masuk akal nih, tapi kaitu. Nah, kan dilihatakan sidin nang Tuhan mudahakan tadi. Jadi yakin banar rezeki itu ada aja. Begitu ada jua pulang melihat kucing nih, nggak juhut bukah, kena juhut bukah. Rancaknya lihat ya, sekalinya kucing nih maanjuri kucing nang sikungnya. Dilihat, nang sikungnya tuh buta, kada melihat napa-napa, duduk aja. Nang ini nang maanjuri. Binatang aja Tuhan mudahakan, apalagi manusia. Nah, tu apabila kita yakin rezeki itu datang aja, nah, tenang aja hidup. Nah, ya lah. Allah nang menjamin, maha kaya sidin. Wa mahma ghalaba, nah, apabila mengalahkan zalika ala qalbihi, kana mujmalan, adalah ia elok fit thalab. Pasti karena ini urusan lawan Allah, pasti mencarinya secara menurut dari Allah jua. Kan ada orang mencari dengan cara haram, berarti inya tu keyakinannya kada sebulat. Nah, ya lah. Buktinya mencarinya secara haram. Amun apabila yakin rezeki dari Allah, Allah Ta'ala ini kada katuju nang jelek-jelek, pasti menggawinya secara nang halal. Nah, pasti sidin mujmal, elok, elok pada mencarinya. Nah, walam yashtadda hirsuhu, kada basangatan rakusnya. Nah, tapi inya, jadi urang rakus tuh, iyalah. Napa wahini nang maambil duit urang tuh? Koruptor kah? Korupsi kah? Kan itu keyakinannya kada kuat, sehingga inya rasa duit urang ni rasa napa kah, jadi diambilnya. Nah, nda. Wa syarahu, sama aja rakus jua, syarah tu rakus. Berapa aja dibari kada mayu. Nah, wa ta'assufuhu ala ma fatahu. Nah, sedihnya apabila lepas nang dicarinya. Bila kada berhasil, inya sedih. Han, inya kada membulikakan ke Allah rasa inya. Ya, kadang-kadang urang sugih ini melupakan lawan ibu bapa. Karena waktu kananakan tu susah-susah hidup. Umbahnya sudah ibu bapa ninggalan, sugih. Sampai takuya, kita ni beduit ni kada warisan abah mama kita. Kita sorong nang bacari. Uma eh, dianggap abah mama tu kada bajasa, maka awak sorong seikungan ni jasa sidin. Jadi kada tatahu lawan kuitan. Handak, amun kita ahli sunnah wal jamaah kan setahun sekali lah mengiau urang banyak, niatnya gasan kuitan. Ya lah, nah, bahaul kan nya, mangganang kuitan nih, adanya kada. Unda koleh sorong jar bacari ni, abah unda kada ninggali napa-napa. Awak nyawa tu pang siapa ninggali? Nang kaya model kada Allah Ta'ala tu membari, takuyanya di warung kaya itu. Penderan sama tia bos, sama tia bos nih penderan. Kita ni ja anu, koleh duit ni kada lewat urang tuha jar, mencari sorong jar. Bujur ja cari sorong, tapi awaknya tu pang, awak nang ikungan jadi, ya ka abah mama kadada, sorong kadada jua, kadada jua harta ya lah, nanti. Tapi nya kada baduit, kada baduit ya, keyakinan ni mungkin kadada aja urusan rezeki ni Allah. Nah, kada tahu sorong, salah-salah mama lagi dalam kandungan, nah, mudahan anakku ni sugih kaya jar. Doa mama handil pulang sidin, doakan. Tahu-tahu kada diherani sidin banyak nah. Malah kuburannya dirujuk lawan motor banyak, terlalu banar ya lah. Kuitan kada pinandu lagi banyak. Nah, tu jangan sampai kuitan dilupakan ya lah. Nah. Siapa kada terima kasih lawan manusia jar Tuhan, kada terima kasih jua lawan Allah. Nah, tu ibu bapa tu manusia, kita terima kasihi, maka kita terima kasih lawan Allah. Wa asmara hadzal yakin aidan jumlatan. minat taati wal akhlakil hamidah. Nah, membuahkan oleh ini keyakinan, ajal yakinu tadi, dan jumlatan akan jumlah himpunan minat taat ibadat. Nah, wal akhlakil hamidah, akhlak nang bagus. Bila kita yakin rezeki dari Allah, mencarinya bagus, maka karena nang halal kita makan, pasti ibadat tu tagawi kita, akhlak bagus. Karena anu, ya ayyuhalladzina amanu wa amilus sholihat. Nah, urang tu beiman pasti amalnya amal bagus. Karena makanan halal pasti kulu minat thayyibat wa amalu sholiha. Makan halal pasti amal sholih. Nah, iya nih mencarinya menurut aturan Tuhan. Banyak sudah contoh nang gagal urang meribakan duit, ya lah. Kalau di kita sini nang terkenal anu ustad urangnya lihan, ya lah, waktu di Cindayalus kah, pesantren itu, guru bahasa Arab. Nah, tu maranakakan duit, artinya bila 100 juta maandak, anu, ikam aku bari 10 juta. Jadi rancana 10 bulan kan pas 100. Jadi seorang dapat 100 di sana, umatnya 100. Jadi 200 dalam jangka 10 bulan. Ya lah, no, beputar 4 tahun nang normal, anu aja, normal aja duit nih. Sakalinya 4 tahun kemudiannya, nah, kacau, kacau. Nang anyar julung ya tadi, 2 bulan aja dapat 20 ribu, 20 juta aja, 80 lagi. Nah, pas inya ditahan polisi dalam penjara, kada kawa maambil. Nah, kabungulan nang maandak nih pulang, kada behitam putih. Mau julung, julung mintu aja. Pas menuntut di pengadilan, ya pengadilan, mana bukti ikam maandak? Ih, kadada pang. Ah, bungul pian. Duit nang sing ganalan tu kada bajaminan. Nah, kalah pulang hilang. Ada jua urang anu tuh 160 juta jual motor, nah julung, jadi dapat 16 juta. 16 juta, 16 juta dapat. Tapi karena duit mendapat nih, sekalinya apa, menggunakan model uber-uber gitu aja. Pas hitungan 160 jua setahun, 60, 10 bulan 160 jua. Pas hitungannya sama 160, buktinya kadada. Tadi motor bisi sudah, tapi demi handaknya jual, sakalinya hilang jua. Jadi tahi ja berataan nang 160 tadi, dua bepoya-poyaan. Akhirnya nang kedua pocer, nah, pocer sampai ke Martapura ini. Oh, rami banar urang bejual tanah, baapa, maandak pocer. Apabila 25 juta si ini dapatnya seminggu, nah, sekalinya setahun kah 2 tahun kah gagal jua. Apang kada nuruti agama, ada agama tu maatur kirot. Kirot tu kan memodali urang. Nah, modali urang tu apabila banyak, banyak jua bebagi. Apabila dikit, dikit jua. Ada ini betentu sudah. Sampai bank aja bingung, berapa persen tu membari urang betentu. Bila 100 juta, 10 jutaan. Ada kirot, kirot tu lah. Kirot tu memodali urang. Nah, kada sembarang pulang nang dimodali ini ahli kah bidangnya kada kah. Nah, apabila mencari dengan baik, ingat lawan Allah, maka pasti sudah gawian bagus di sidin. Nah, yakinnya masalah rezeki ini, mencarinya dengan halal, pasti ibadat gawiannya, akhlak bagus-bagus, nah, akhlak yang dipuji. Wa min dzalika ay yagliba ala qalbihi anna man ya'malu misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah wa huwal yaqinu bissawab wal iqab. Setengahnya bahwa mengalahkan di hatinya bahwa barang siapa baamal seberat semut nisbah kebaikan, niscaya melihat balasannya. Barang siapa baamal seberat semut nisbah kejahatan, niscaya melihat balasannya. Itu wa huwal yaqinu bissawab. Ayat ini meyakinakan dengan pahala balasan wal iqab siksa. Walau baamal nang kaya halar samut ja. Napa amal nang paling halus tu? Membuangi duri di jalan, ya, atau senyum. Al basyasatu sunnatun, manis muka itu sunat, nah, senyum. Membuangi duri, membuangi batu, membuangi apa, nah, paling halus tu. Dibalas Tuhan. Hatta yara nisbatat taat ila sawab. Sampai melihat seseorang tu nisbah ibadat kepada pahala. Kanisbatil khubzi ila syab'i, seperti nisbah rote kepada kanyang. Bila makan rote kanyang. Nah, apabila beribadat dapat pahala. Pahala balasan Tuhan. Jadi harus diyakini balasan tu di akhirat, bukan di dunia. Di dunia ni kada hari balasan. Cuma Tuhan bajanji bila urang apa, anu, nang ayatnya apa, lanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Bila urang ni baibadat, aku hidupakan hidup nang nyaman. Itu janji Tuhan. Jadi bila kita baibadat di dunia ni nyaman, di akhirat maginnya dibalas. Karena di sana balasan, sini dinyamanakan. Jadi kabulnya doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Nah, di dunia bagus, di akhirat bagus. Nah, itu. Bila urang ahli ibadat. Pahala tu ganalnya menurut uyuhnya, ya lah. As-sawab ala qadri ta'ab. Nah, pahala sekadar lelahnya, uyuhnya. Itu puasa uyuh banar, 12 jam belapar. Sampai Tuhan kada menyebut napa balasan, aku aja Tuhan kena membalasnya. Gonol banar ta. Nah, wa ana ajzi li bihi. Nah, Wa nisbatul ma'asi ila iqab ka nisbatis sumum wal afa'i ilal halak. Nah, nisbah maksiat kepada siksa seperti nisbah racun. Racun wal afa'i ular ilal halak kepada kematian. Nah, bila urang makan racun mati, bila urang dipatuk ular mati. Nah, mintu jua bila maksiat pasti berdosa. Nah, lalu dihindari maksiat. Ya, maksiat tu melanggar aturan Tuhan. Nah, lalu yakanya pang jar Tuhan jangan beulah maksiat. Nyaman manusia ni ke surga barataan. Nah, tu kada boleh ditakuni, tu memang kehendak Tuhan gitu. Kan Nabi Musa sudah kaya itu. Jar Nabi Musa, "Ya Allah, ni ulahan pian barataan. Masukakan pang ke surga barataan, kada ngalih." Tuhan kada jawab, disuruh Tuhan bahuma. Betanam banih itu nah Nabi Musa, betanam banih. Betanam, apa, urang betanam banih itu kan merandam 3 hari, lalu tumbuh, ya benar kucambah, lalu tanah lebor tu dihamburi. Nah, lalu seminggu kini nah hijaunya disusuk, diandak ke bawah, lalu ngkeh anu, ngkeh telur batis nih hanya ditanam. Nah, 3 bulan tumbuh eh, ngatam eh, mbah ngatam diirik, nah, dirontok, lalu dijamur, mbah dijamur, lalu dikompa. Nah, haratan mengompa tu Tuhan jawab nang pertanyaan tadi, ya kabuat pang barataan ke surga. Eh Musa, uyuhnya nyawa mengompa, buat pang barataan, banih nyawa jua. Kada kawa ya Allah, ni balum barasih. Ada ampanya lagi, ulun handak memisah. Ni ampanya, ni ampa baratnya, ini nang ulun buat di kindai. Nah, mintu jua unda. Dunia ni nda ulah, surga nda ulah. Nusia ni nda ulah, ada nang preman kampung, ada nang orang baik. Nah, kena nda putar di ada nah, dipilih. Nah, ini nang bagus-bagus surga. Ini anyar Nabi Musa. Jadi Tuhan tu jangan ditakuni, terserah sidin maulah. Nang penting kita aja lawan sidin macam apa segera bagus. Nah, iyalah. La yus'alu amma yaf'al, kada boleh ditakuni. Itu kehendak sidin. Jadi ujian aja maksiat tu siapa lulus naik kelas, nah, iyalah. Nah. Fakama yahrusu, bagaimana ingin alat tahsili mahasilakan lil khubzi bagi rote, tolaban lisyab'i menuntut bagi kanyang, fayahfazu qalilahu wa kasirahu, memelihara ia sedikitnya dan banyaknya. Fakadzalika yahrisu, seperti demikian ingin ala taati ibadat, kullaha seluruh, kulliha seluruhnya, Qaliliha sedikitnya, wa kasiriha banyaknya. Kita handak makan roti, berapa kita handak kanyangnya, nah ya lah, handak sedikit kah handak banyak, mintu jua, mau handak banyak pahala, banyaki ibadatnya, mun sedikit-sedikit aja. Wa kama yajtanibu, sebagaimana menjauhi, qalilas sumum, sedikit racun, wa kasiraha, banyaknya. Mun banyak makan racun, mati nah. Mun banyak maksiat, naraka. Fakadzalika yajtanibul ma'siyah, menjauhi maksiat, qalilaha sedikitnya, wa kasiraha banyaknya, wa shaghiraha kecilnya, wa kabiraha besarnya. Fal yaqinu bil makna awal, keyakinan makna yang pertama, qad yujadu didapat li umumil mukminin, umum urang beiman. Urang beiman yakin aja bahwa apabila beibadat dapat pahala, bila maksiat apa, anu, berdosa. Nah. Amma bil makna sani, makna yang kedua, fayuhtassu bihil muqarrabun, ditentukan dengan dia orang-orang yang dekat. Nah, orang dekat tadi, apabila handak banyak kanyang, banyak makan rotinya. Nah, apabila handak dekat lawan Tuhan, banyak ibadatnya. Nah, senantiasa hambaku mendekat lawan aku dengan nang wajib, dengan nang wajib. Ya lah, nah, habis itu, nah, menambah dengan nang sunat, nah, magin babanyak dekatnya lawan Tuhan. Nah. Ada tu nang apa, nang apabila mendekati Tuhan sekilan, Tuhan mendekati sedepa, nah, ada tu. Bila kita sedepa, Tuhan mendekati kita berjalan. Pokoknya balasan Tuhan banyak tarus pada ibadat kita. Nah, urang-urang dekat lawan Tuhan, dia ketuju beribadat. Nah. Wa samaratu hadzal yakin, nah, buah ini keyakinan, sidqul muraqabah, benar perasaan keyakinan bahwa seorang dilihat Tuhan. Belajar tauhid, sifat sama lawan basar, Tuhan mendengar, Tuhan melihat. Nah, dirasakan terus, diyakini bahwa Tuhan melihat. Fil harakat geraknya, was sakanat diamnya, wal khotorat geretek hati. Jadi dijaga banar gerak-gerik, sekira nang bagus saja barataan, diam, anu, geretek hati. Nah. Wal mubalaghati fit taqwa, basangatan pada menjunjung perintah, menjauhi larangan. Nah. Wat taharruzi, memelihara diri, an kullis sayyiat, dari tiap-tiap yang jahat. Karena Tuhan melihat, jadi kada wani menggawi nang jahat. Wa kullama kanal yakinu aglaba, manakala ada keyakinan ini mengalahkan, kanal ihtirazu adalah memelihara diri, asyadda, lebih basangatan, wat tasymiru ablagha. Dan tasymir itu asal mana menyingsing pegalangan, lebih ini kinayah beibadat, sampai besingsing tangan. Artinya ibadatnya behimat bujur, memelihara diri dari dosa, habis itu beibadat behimat. Nah, karena tahu sudah apabila banyak tadi makin dekat lawan Tuhan. Nah. Wa min dzalika al yaqinu. Wallahu a'lam. Fajtima'u oleh. Bismillahirrahmanirrahim. 163. Fajtima'u, fabi ada banyak, fabijtima'i hadzihin niyati, maka dengan terhimpun ini niat tadi, niat duduk di masjid 8 macam. Nah, tazkul a'mal, bersih pekerjaan. Bila urang di masjid duduk aja pasti gawiannya bagus. Nah, wa tultahaqu bi amalil muqarrabin. Nah, dihubungkan ama orang dekat lawan Tuhan. Karena di rumah Tuhan. Jadi gawiannya baca Quran, berzikir. Nah, kama annahu binaqidiha, sebagaimana dengan lawanannya, yultahaqu, dihubungkan bi amal syayatin, amal syaitan. Inya perannya berada di bar, nah, ya lah, berada di diskotik. Nah, pasti gawian setan tuh banyak di sana. Nah, sebagaimana tadi di masjid gawian urang muqarrabin. Nah, kaman yaqsidu, sebagaimana orang menghendaki minal qu'ud, duduk fil masjid, at-tahaddusa bil batil. Niat di masjid ni bepender lawan nang salah. Nah, wat tafaqquha bi aradin nas, dan ingin dengan sifat-sifat manusia, handak nyambati urang. Nah, wa mujalasata akhdil lahwi wal la'bi. Di masjid ni handak duduk bakawan orang-orang banyanyi dan bamain-main. Nah, wa mulahajata, duduk di masjid handak memandang man yajtazu, orang nang lewat bihi minan niswan, perempuan, wasbiyan. Aku duduk di masjid ni handak maitihi urang lalu, jar. Itu setan, jar. Anunya, niatnya kaya itu. Nah. Wa munajarata man yunazi'u minal aqran. Aku duduk di sini handak mendebat orang yang membantah akan aku dari kawan-kawan. Aku di masjid ni handak berdebat. Nah, ala sabilil mubahati, atas jalan berbangga-bangga, wal mura'at, minta lihat. Aku handak baadu dalil nah dalam masjid ni. An, salah tu niatnya. Biktinasi qulubil musta'in. Nah, dengan mengambil hati orang nang pendengar. Siapa nang diambil orang hati, siapa nang ahli mendebat, nang menang jawabannya. Nah, likalamihi, perkataannya. Wa ma yajri majrahu, barang nang berlaku di tempatnya. Kada cocok itu. Tempatnya bagus, niatnya salah. Nah. Wa kadzalika la yanbaghi, kada pantas, ayyaghfula, lupa, fil mubahati, pada yang harus-harus, an husnin niat, daripada bagus niat. Ini perkara harus, lalu kada ingat lo niatnya, kada bagus di sidin. Jadi sayugianya nang harus pun diniatakan. Napa harus? Guring. Handak guring kah kada kah? Nah, bila handak guring sudah baniat ya. Aku guring ni supaya kuat kena beibadat. Nah, ya lah. Karena isuk umpama acara ada napa banyak nah. Atau dipaling kah? Malam ini handak tarawih nah. Ya lah. Awal Ramadan, guringnya dulu jam 1 siang. Nah, aku guring ni supaya tarawih kena kada ngantuk. Nah, jadi diniatakan guring. Atau makan, nah makan harus ja. Nah, makan handak kada. Nah, sahajaku makan supaya kuat beibadat. Nah. Jadi sayugianya jangan ditinggal, jangan dilupakan, nang harus tu diniatakan. Fafil khobar, dalam hadis, annal abda yus'alu, seorang hamba ditanya, yaumal qiyamah, hari kiamat, an kulli syai'in, tiap-tiap sesuatu, hatta an kuhli ainaihi, sampai-sampai becelak mata ditakuni. Ikam becelak mata tu napa niatnya? Umpama sunnah, nah, Nabi becelak, nah, dapat pahala. Nah. Wa an patatitin bi asbuhi, mengorek tanah dengan telunjuk. Padahal handak dikorek ya kada. Kenapa jar malaikat bahari ikam di dunia, tanah tu ikam rongkang-rongkang, ikam korek-korek tanah. Nah, napa kena jawabannya? Bisakah mengorek tanah, menguit-nguit dan tanah nah, duduk sambil dikuit-kuit. Padahal tu harus ja. Tapi ditakuni malaikat, napa nyawa menguit tanah? Ya kan nya pang bajikir, ya Allah, ya Allah, la ilaha. Ini tanah nah, nah. Umpama nih, kan ditakuni ja. Wa an lamsihi sauba akhihi, menyentuhnya pakaian saudara. Kawan nih, anu, apa, bagus banar bajunya, japai, japai. Takuni malaikat kena, nyawa bahari japai baju kawannya, napa niatnya jar. Minta kah? Atau handak nuruti kah? Napa? Sampai kitu ja ditakuni. Padahal perkara harus ja. Handak japai kah kada kah? Kan ditakuni. Jadi, wa misalun niyah fil mubah. Nah, contohnya, misal niat pada nang harus, anna man yatatayyabu, orang yang berminyak harum, yaumal jum'ati, hari Jumat, Yumkinuhu, dapat akan dia, an yaqsida, berniat, tana'uma, bernyaman-nyaman, biladzatihi, dengan lezatnya minyak harum, wat tafakhura, dan berbangga-bangga, bi izhari sarwatihi, dengan menampakkan kekayaannya. Han, minyak harum ja bisa salah niatnya. Aku handak belezat-lezat dengan minyak harum. Aku bangga nah kawa nukar minyak harum nang larang. Nah, aku urang sugih minyak harum nang larang. Nah, salah niatnya. Awit tazwiqi, tazwiqo leh, awit tazwiqo linnisyan, atau handak linnisa, memperhiasi bagaimana aku berminyak harum nih supaya binian tercengang lawan aku. Nah, salah tuh niatnya minyak harum. Wa ahdanal pusat. Nah, aku berminyak harum nih handak anu menandingi teman-teman nang jahat. Nah, urang-urang jahat tuh nah, urang-urang rusak tuh, minyak harumnya nang larang-larang aku tandingi nah. Ah, itu salah. Jadi nang bujur napa? Wa yatasawwaru ayyat yanwiya ittiba sunnah. Nah, tergambar bahwa niat berminyak harum tu mengikuti sunnah. Rasulullah diketujukan tiga macam di dunia ini. Napa? Pertama, minyak harum. Kedua, banyak bini. Ketiga, sumbahyang. Jadi minyak harum sahitnya. Padahal Nabi awak sidin sudah bau harum asli, tapi sidin tetap memakai wangi-wangian. Jadi sah jaku minyak harum menurut Nabi. Nah, itu kada aja minyak harum, tapi niatnya bagus-bagus. Nah. Wa ta'jima baitillah. Nah, aku berminyak harum masuk ke masjid nih hari Jumat, menghormati rumah Allah. Nah, rumah Allah masjid. Jadi aku harus bau nang nyaman. Nah, itu niat berminyak harum. Napa lagi? Wa tahrima yaumil Jumat, menghormati hari Jumat. Nah, tiga sudah niatnya minyak harum hari Jumat. Wa daf'al adza an ghairihi bidaf'ir rahatil karihah. Keempat, menolak gangguan dari orang lain dengan menolak bau yang dibenci. Nah, dengan ada aku minyak harum nih, andai kata ada bau nang kada nyaman, hilang, kasihan urang kena tercium. Nah, kena katiak bau umpama, baju diminyak harumi, nah, jadi urang kada tercium katiak, tercium bau harumnya. Berapa sudah niatnya? Satu, mengikut Nabi Muhammad, membesarakan masjid rumah Allah. Tiga, menghormati hari Jumat. Empat, menolak bau. Lima, wa isolar rohati ilaihim birrohati, menyampaikan senang kepada mereka dengan bau yang enak. Nah, urang cium kehimungan. Nah, lima. Wa hasma babil ghibah, menutup pintu menyambati. Iza syammu, mencium, minhu rohatan karihah, bau yang benci. Nah, lamun sorong bau dibenci disambatinya, nah, dengan kita minyak harum, muntungnya kada nyambati, han. Niat keberapa tuh? Keenam kah? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam ya. Sah jaku berminyak harum supaya urang kada nyambati karena urang mencium bau harum. Nah, minyak harum ja perkara harus diniatakan jadi berpahala. Jadi jangan rasa hilang duit lah nukar minyak harum nih. Habis seminggu nukar pulang. Sunat kena dibalas Tuhan di akhirat. Kalau ada jar duit dia habis nukar minyak harum aja nah. Nah, ya, tapi niatnya pasang nang bagus-bagus. Nah, ndak. Jangan anu. Jakanya asyraka tu lah, jangan seculit lah, sepeles sorong. Jadi awet nah, sepeles sorong nah, nang harga berapa? Amun seculit saja, mbah dibawa guring, isuk hilang. Sepeles sorong dah, ini sana nah. Tapi bos minyak harum pang tu ya, kawa kaya itu. Nah. Wa ilal fariqaini, kepada dua golongan, dua bagian. Al isyaratu, isyarat. Tadi kan pertama minyak harum salah niat, nyala. Nang kedua nang bagus nah. Biqauli salam, "Man tatayyaba fillah jaa yaumal qiyamah wa rihuhu atyabu min rihil miski." Siapa berminyak harum karena Allah, niscaya datang hari kiamat dan wanginya lebih wangi daripada wanginya minyak harum kasturi. Nah. Wa man tatayyaba li ghairillah, siapa berminyak harum kada karena Allah, jaa yaumal qiyamah, datang hari kiamat, wa rihuhu, baunya, antanu, lebih busuk, minal jifati, daripada bangkai. Ada hadis gitu, bila minyak harum karena Allah, kena di hari kiamat bau harum. Tapi amun kada karena Allah, bau lebih jelek daripada bangkai. Faslun, i'lam anna niyata la tadkhulu tahtal ikhtiyar. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita seberataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disehatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki, mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahlin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alhamdulillahi rabbil alamin.